Ҫирӗп сывлӑхпа вӑрӑм ӗмӗр хамӑр алӑра. Ҫакна шута илсе Чӑваш Енре пӗрремӗш хут фитнес-аэробика енӗпе проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн район-хуласенчи семинарсем, лекцисемпе мастер-классем иртнӗ. Мӗн тӗллевпе тата кам валли йӗркеленӗ ӗҫ-пуҫа Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Семинара хутшӑнакансем кӗвӗ ҫеммипе аэробикӑн тӗп хусканӑвӗсене туслӑн вӗренеҫҫӗ. Вӗсем ҫӑмӑл та ирӗклӗ. Ҫакӑн пек занятисем сывлӑха ҫирӗплетнипе пӗрлех савӑк кӑмӑл парнелеҫҫӗ. Ӳнер шкулӗнче иртнӗ мастер-класа регионти фитнес-аэробика федерацийӗн президенчӗ Оксана Вербина ертсе пычӗ. Ӑна тивӗҫлӗ канӑва тухнисен Девчата ушкӑнӗ пулӑшрӗ. Сӑмах май, 60 ҫултан аслӑ спортсменсем ҫулталӑк фитнес енӗпе ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Халӗ хӑйсем ыттисене вӗрентме пултараҫҫӗ. Мастер-класа хутшӑнакансем унччен те социаллӑ пулӑшу кӳрекен центрта пӗрле пуҫтарӑнса зарядка тунӑ. Апла пулин те фитнес-аэробика йывӑртарах пулнине пытармарӗҫ. Улттӑмӗш ҫул ҫӳреп ҫак занятисене, но кунта, конечно, хӑвӑртрах вӗсене ҫитсе пыма йывӑртарах, но вӗренме тӑрӑшатпӑр эпир. Пире кунта паян эпир мӗн курни, мӗн туни, мӗн зарядка аппаланни сӗре питӗ килӗшрӗ. Эпир тата малашне ҫӳреме пирӗн кӑмӑл сӗре пысӑк. Диван ҫинче килте ларнипе сывлӑх хутшӑнмасть. Ӑҫта та пулсан яланах ҫӳремелле, патаксемпе ҫӳретпӗр эпир скандинавская ходьба. Вӑл та питӗ усӑллӑ сывлӑхшӑн. Пурне те килте ларма мар, ҫӳреме, физкультурӑпа заниматься тума чӗнетпӗр. Лидия Трушинева ҫакӑн пек мастер-класра пӗрремӗш хут. Фитнес-аэробика ӑна питӗ кӑмӑла каять. Спорт чир-чӗре ҫӗнтерме пулӑшать, тет вӑл. Сахалтарах уҫас пулать аптекӑсене. Лекарствӑсем питӗ хаклӑ, ниҫта пырса кӗмелле те ҫук, нимӗн усси те ҫук. Фитнес-аэробика нумайтарах уҫмалла. Ҫынсем таблеткӑсӑр пурӑнччӑр, таблеткӑсӑр лечиться туччӑр. Ҫӳретӗп кайран ҫак фитнес-аэробикӑна обязательно. 2019 ҫул вӗҫӗнче республикӑри фитнес-аэробика федерацийӗ «Фитнес-стар» Ҫирӗп сывлӑхлӑ вӑрӑм ӗмӗр хамӑр алӑра проекта пурнӑҫа кӗртме 747 пин те 279 тенкӗ грант ҫӗнсе илнӗ. Унӑн тӗллевӗ тивӗҫлӗ канӑва тухнисене спорта явӑҫтарасси. Проектпа килӗшӳллӗн районсемпе хуласенче лекцисемпе мастер-классем иртнӗ. Семинарсенче специалистсем аслӑ ҫултисене тӗрӗс апатланма вӗрентнӗ, фитнес-аэробикӑн тӗп хусканӑвӗсемпе паллаштарнӑ. Кашниех семинарта пулнине ҫирӗплетекен сертификат илнӗ. Малашне вӗсем хӑйсем занятисем ирттерме пултарӗҫ. Ҫакӑн пек тӗлпулусене эрнере икӗ-виҫӗ хут тӳлевсӗр йӗркелӗҫ. Утӑ уйӑхӗнче тивӗҫлӗ канурисем хӑйсен ӑсталӑхне йӑлана кӗнӗ фитнес-аэробика фестивалӗнче кӑтартӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Лидия Галактионова, Семен Антонов.